Malo Yesu Kiriso le ao le kalesia. Mātou te whātālofa ma o whualofa atu ila mai mo whafonga sa moa i le neitai au le sa patpa i o le atua. Whātālofa atu fo i le tātou langononga o tū i tangaluanga soifua māloina. Au se whapoponga le neo le tātou po kalami i nā viia. O pese ma viviinga tātou te whaftai ei le alofa ma le anga le lei o lo tātou tua. O la le whaisalamo le li e vivi atu ia te oe mea umana e whaia. E whawhetai atu fo ia te oe o tangata a mea o tua. E tautaltala atu i lātou i lou mamana. Ao le whasinonga leo le tangata soifua. E ao lava o na vivi ma whawhetai a le anga le lei o le tua. Au ao lo tātou mo le maupea. E le ngata i lo tō soifua o so mātou wola whataua. Le silisili ese ma le mamalu whaalia o le atua. I taimi uma maaso uma o lo tātou. Atono le whiau fo i leo le tala lei o lo mamoli mai e le vi inga o le atua e balus fumane ua. Le ala alangina e le kolisi maulunga i tua sibi. E whai fo i maa tātou pese whaafitai i le ma vi i ai le silisili ese o le atua. Ono le whaalinga o lo ngalo fatua no. Balus fumane lua le vi inga o le atua. Le ala alangina e kolisi tua se. Au le atua mai tātou. E ei lava le manatu maulu. E tau manu mea uma. A walo na nganga e vava alua ma le tangata. O lona nganga e wha maite mea le lei i lo tātou wona. O le nganga e tutupua e ai mua ngā luang fo. I lo tātou soifua ma so tātou wona. Ai au noa lo ma le atua. E whaia fua mea uma tātou te whai. E tau mate foi pe tua mania. Fa mai le pese se lau fasi fuma fitu. Wa nao Yesu e o laia. Au no mo. E lea o ngalo o. Se lau fasi fuma fitu le pese. Wa ta pena mai ele kalesia e whakasa mai sa mateitai.
tātou loto i le atua. Ona o lana taitainga mana i la tātou whainga malanga i le ni tausanga. Leo o tātou nia mai le masinga longa wha, o la tātou whaulama. E uinga whesaua ina lo tātou wona e wha mai ma wha whita au le tutupu le telo te. E la ngona lava le mawhanawhana, ona o lo nana whtuna. Se lau iwa se whima le iwa le pese. Ta pena mai ele kalesia e whakasa sa le apang. O lo moli mau mai ai le whatu pese. Le alofa tai tama o le tu. O lo na alofa ele te lona ina o te talo oia. Le atu ai. Ia alofa mai a te au le tangata angsala. O le tautinonga le tangata ua le alo i le ata o le la au. Ua le avea fo i tau finga maulunga ua vala au ina le soifua mleolo. Ma papapuni ai ua tautino ma whailoa na angsala. Ai o le tautinonga le tangata ua wha maula loina luna notu. Ina ua whaafsa ngai ma le mamalu o le tu. O le loto na e fia sila ia i le atua. Le tangata e iloa ona toi fo i atu ma le loto ua salamo. O le loto e le mae tautino o i o le tangata angsala. Le au ta pena mai le ka le sia e whakasa i vavau. Ma le pese se lau tolu si fuma le ono. O le tatalo le atua. Ia alofa mai a Samoa le atunu uangsala. Tautino o tātou o tangata le atoto.
Sa tau mate le ete pe tātou te au lia mai le nei tai au fō. Awa sa tō whawha ma momoe i tātou. Au le atua na tapu au ina lo to soifua mo so mātu wola. O mafua ai o na tātou au lia mai le aso salo na wha o le nei masina. Valus fumalitasi le pese o tā pena mai le kāresia e whakasa im tātufu. Tātou te whaftai ai le alofa ma le anga le leo le atu. Ona ua tātou au lia mai le nei aso fō.
na tautua le neasa o ai e alua e mo i tātou. O lo manino mai le whaitaungo le neaso. Le tū mau o Israelu i le loto maa. Mai lo tama whai lawai lātou ina ia whai se swing. O Israelu o tāpua ima muli muli atua ese. Ma o le tali atu o le atua i le atuna. O le tu o i lātou e wha ngā i makpopua ngā ma whaingata. E o mai ono le lātou filifili. E whaingata pe a tātou whaitau iai. Ai sa tinga ina le finangalo le atua ono le popua ngā o Israelu. Ai olo iai le wha moi tua atu o ia mea. O le atawa ai o le atua e nate le atu la hafua i le tangata i le ola to i lalo. Ai sa ili mai ina ia toe mawhai on toe so o le maftanga ma le tangata. Ai mai le pese fasifu. O nao le maliwa Yesu ia fia ai o amne. O le atawa ai e foi na o le sa tauru na sa saa whaoti ai le finangalo lofo le atua mo oe maa. Ina ia ola ta ua le tangata sa. Ai o le whaalinga na o lona malu na alua e le sātau ia maua e oe mau le ola e whaama. Pe a tātou tū mau i le ola whātoutou. Whaasfu le vi ingo le tua ma tā pena maele ka le sia e whakasa i ala fu.
ta pena ele au fatuatua ma le au keusiano le neasa. Au asa uninga lotu, a meso le fe au le tale. Tātou whalangolongo fo i le whetalai mai o le atua. E ala i le au whengaruanga pa ia le tu. O upu wha ama whanwhana, ma upu wha ama ano si au. A upu fo i o lo au i mai aile alo whatu no o le atua. E o le whesi. O whea ea o i ailo tātou sa i le netai. Tā wana o le taulongolongo ma le wha amanatu o au auna le atua mo oe maa. Se laus fuma leiva le pese o tā pena mai ele ka le sia e whakasa i au whanga. tātou po kalame ina vivi ia. Ma whai on tu whātisi ai pese ma vivi ingo ne tua. E le ngata o le a whai mā tātou taulanga osi. Ai sili ona wala mai eise whi au le tara le.
awale mai mo whaafonga Samoa. Manisio mai mo mai lunga upenga ta whailanga. Mamoli le nganga o le whaafutai, ile mtanga luenga o soifua maloloina. Le langolanga o tu o le tātou po kalame, i nā vivi ia. Whamanuia le tu i so se vaenga o whia ngai ma le mtanga luenga. Awale soifua maloloina o le atu. Mamoli foi le nganga o le whaafutai, i e ka le sia mau whaipesi, na langi ina vi ingo le atua, e whai matau langa o le neitaya. O la mātou tata, e whaofi wātele, e le ngango le atua i loto, ma whina ngalu, opu whātunga o vivi inga ma pese pese. E sili o nā veo se whatu o le tanale, e pa ui o tātou loto. Ina ia tupu maola, a o tātou iai la tātou sailinga i le māloe whaama. Manuia tele le sa pati o le atua i le neasu. Ono Yesu. Amen.